Hejamara Gairing Para amchaini Daniel Debbarmani phalnok sokchawi rijakha themrang rok bai. A kokno khwnawi tongwi manjakliya kha gwnang MLA Ranjit Debbarma thangwi naikha tei bono chubanai hinibo kok rikha. Omo Simna Bidhan Sabha Kendroni Surendra Nagar BC kwlaio. Omo hwnkhe Gairing Para. Oro kaisa dugan, takhuk Daniel Debbarmani. Bo oro dugan rwino bini nukhungno choli tongjao. Sikkito phano bo chakri tabuk jora maya kho. Bini bwsa khoroknwi tongo. O dugan khlaiwino nukhungno bwsarokno bo pori tongjakmani. Swkango bo bini omtwi kheno sogwi rijakha, wai riwai tabuk bo sokjakha, hwnwi kwbangma oro prai lakhadik rangni manwi bini dukano tongo. Achomsa bohok sajagwi bo miya horo thangkha po, nogo thangkha, hwnkhe 2ta 2:30 ni somoi kheno bini dukan khammani bo khobor mankha, phaikha. Ano bo horo phone khaikha, ani mobile silent rijak. Ang phungai nukha, ebong khobor nakha, bo bai bo kok salaikha. Tini ko phainai phikha. Belai khe dukhojonok gothona. Chini kami amchaio jara sebuk maliya government ni sikla rok kosto khaiwi rang rok ajiwi dugan omtwi rok hai chikon mikon khaiwi tangwi nukhungno twi dulnani bagwi chaitok laio. O jorao mwtwi khaiwi sokchai rimani belai kheno kha khamani kok, khobor manwi tongmaliya. Tini oro o kokno ang khurchaima sanai, chwng Simna Bidhan Sabha Kendro o Tipra Motha jokhon khai phuru, o Daniel no prothom sari o tongnai, chwng bai baksa khainai. Yang rogo aphuru o amchaio Tipra Motha khainai kwrwi, bono oro tongmani, ang bai logi aphuru. Chwng aphuru khub kom, oro 30-35 jona rok wngmano, chwng joto sara Simna o Tipra Motha Bubagra ayuk lokthun, Bubagra long live hinwi chwng khlaimani. Tini Daniel ni nukhungo omtwi birman khnamani yago ang tongmaliya, phainai phikha. Fire service oro phaikha, fire service oro phai naisim thangbaikha, chehara phunuk thangbaikha, hor bwthakjakya, tabuk gas iko cylinder oro tongkho, oro hor bwthakjakya, oro fire service phaiwi borok chehara sim phunuk thangbaikha. Ang omoni beparo fire service bai ang kok salainai, tangwi borok oro hor phai bwthak paiya. Ang tabukno oroni fire service ni director rok bai ang kok sana sujuk chesta khainai, tini to suti ni din. Karon fire service to oro hor wngnai, oro teibo kwbangma oro je bipodjonok gas je cylinder burst wngkhai oroni kacha kacha tei dugan rok bo nosto wngmano oro. Borok rokni life bo oro o lama twi borok gari choli tongo, phati kang khe oro borok je accident wngya, aboni tam guarantee tong ba? Belai kheno wngkho ang takhuk Daniel no sao, kha ta baidi, jibono loraio onek kisu no chwng wngnai, onek bada bipot phainai, aboni bisingtwi no chwng agogwi ma thangnai. Horo se nini dugano sok mano, kintu Kaithorno to bo khogwi maya, bo bo buj thumjaknai, o je soknai, bo bo salsa Kaithor bai buj thumjagano, ebong bo bo majra rijagano, majra berjagano. Aboni bagwino ma sao, omtwi rok belai khe khairokma sinchaja wngkorokno ta gothitun chini society o morok mwchangliya. Chwng bwskango se tabuk agok thangnani jora. O jorao chwng mwtwi rok wnglaima chaya. Ang jototuk somoi ani torof theke ang kisa chubai kwlangkha ani. Bwskango bono tamo khai chubai mano, ang chaitokgano. Ang bo hoito oro political le ang tamo hin sanani. Hwnkhe kai oro hoito dusman tongmano bini ukologo bono mokolni phon wngjagwi kena wngjagwi tongmano. Amtwi wngnai kwbangma oro tongmano. Amtwino o thikana. Tai tabuk onumanni upor bo abo satokya wng tongkha. Tobe ang Daniel no sanai kaisa case file khaidi, thana o thangwi details bono twlangwi kaisa case file khai ridi, officially kaisa file khai ridi. Abo file khainani uchit ebong fire service rok ni durbolota borok je oro hor bwthaiya, mo media ni bisingtwi jotono saimanthun. Tiprasa amchaio fire service rok, o Mohanpur ni fire service rok je sak nangya wng tongmani, Tiprasa amchaio nok khamkha, bagan khamkha kai phaiya, twi tubui phaiya, sudu phutani khai gari chikon kai oro chosma thubui naithang paimani, jotono saimanthun. Ang mananiyo Chief Minister no bo sanai je Mohanpur ni fire service rok tini o jagao Garingpara o phaiwi hor bwthar phaiyani, oboni birudde kwrak action nana nungthun. Ang omo khoroksa luku bai chongjak MLA wngwi ang o dabi no tini khlaio. Tamni hinkhe kai mo action wngnani dorkar, oro je khlaijak, obono ang sasinai.